Después recibí reclamo y report el Port Police Division, alegadamente cuantos el mga security guard na pantalan envuelto na anomalía. El jefe del Port Police Division, Jezreel Gesulgon, y habla cuantos de la personas bajo ya na investigación. Mientras el otro imponía castigo, y aquí te na pantalan después aparece que verdad esto está colecta y te recibí desde na mga persona tiene transacción na pantalan lokal. At this time, meron na kaming nabigyan ng penalty na sa mga guards namin. Meron na rin kaming under investigation. So, ito naman siya, these are the move of PPA para, yung sinabi ko dati na internal cleansing din. Kasi kahit pa paano it starts with us, yung security dito sa loob ng port. Na objeto puede visual andanza na pantalan lokal y el trabajo del di ila personajes. 8 CCTV cámara, el ya instala na mga strategic places adentro y na entrada del pantalan. Y aumenta también el número del mga security guards na pantalan a ver más mejora el seguridad. Ya pidi también aumento número desde mga personajes desde el Task Force Zamboanga y Philippine Marines. We have coordinated with other government agencies for additional security personnel nga. Pero habang wala pa, nagdagdag po kami ng security doon sa ticketing area natin. At saka yung frequency ng mga patrols natin, dinagdagan na rin natin. Y admiti el Port Police que ta recibi sila cuantos amenazo desde mga fixers na pantalan y mga persona tiene mal actividad. Pero normal ya según este para kanila, siendo parte este del di ila trabajo na pantalan lokal. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.